Isebe lemfundo leMpuma Koloni phantsi kwenkqubo yesondlo lwezikolo iNational School Nutrition Program ngelasemzini bibhiyozela usuku lukaTata Nelson Mandela ngokusungula ngokusesikweni igadi yokutya eSADA Primary School eWhittlesea. Emva kokusungula kwale gadi inkqubo iqhubele phambili eSADA Community Hall apha amalungu oluntu, ootitshala, abafundi kunye namanye amagosa karhulumente bebekhona ukuza kuxoxa ngokubaluleka kokulima igadi nokukhuthaza ukhuseleko lokutya kwiindawo abahlala kuzo. ISADA Primary School ikhethwe ukuba ibe yindawo yokusingatha lo msitho ngenxa yomsebenzi wayo ogqwesileyo wokugcina nokuphuhlisa igadi yesikolo, nto leyo ethe yanconywa lisebe lemfundo njengomzekelo omhle ekufuneka ulandelwe zezinye izikolo. Today ke size ngendaba ye-launch yegadi. Today we are here to celebrate also iMandela Day. It is so fortunate that sizo revive igadi zezikolo so that igadi zezikolo zizokwazi usinika abantwana basesikolweni i-fresh veggies with i-fresh fruits. Today ke silapha eChris Hani West, size kwisikolo kuthiwa iSADA Primary School. Sesona ke siye sagqwesa kutheni nje bekusenziwa ke lento kuthiwa yi-analysis, kwafumanisa into yoba esi sikolo sesona singathi singendlela entle yokuba sikwazi uphatha igadi zazo. Sikwazile kufika ke eSADA Primary School. We managed even to plow one of the trees, as trees ke kuthiwa ngumthi welemon, which is a good initiative. And also we managed to get seedlings that will be plowed around the schools ezilapha kuSADA Seket. Namhlanje ke sizovuyisana nabantwana nesikolo noprincipali ne-district yethu ke esincedise kakhulu. Sikwazile ke nokuthi sifikelele namhlanje sibona ukuthi nomyadala mhle kakhulu. Siyabulela kakhulu. Inqununu yase-Three Crowns Primary School eCacadu bimenywe lisebe lemfundo ukuba ithabathe inxaxheba kulo msitho. Ithe sisimemo sabo besijolise ekuxhaseni nasekuxhobiseni uluntu lwaseWhittlesea ngolwazi malunga nezona ndlela zibaleseleyo zokulima nokulondoloza igadi, kuba esi sikolo saziwa ngokusebenza kakuhle kweli candelo. Simenyiwe si-invayithiwe yi-Department of Education njengoba isenza i-National School Nutrition Garden Launch ukuba masizothatha ibhadi apha thina just sizo-equipa abantu baseWhittlesea, ootitshala, abantwana, i-community members, which means nee-SGB zabo. Sizobasapota, sizobabonisa, sizothi show our best practices esizenzayo kwesaa sikolo nasincinci sase-Three Crowns. Sincinci esaa sikolo siqala ku-grade R siphele ku-grade 7. Size apha ke sizobonisa, sizobaxelela ukuba ne-food garden kubalulekile. Sizobabonisa i-best practices yona nto siyizeleyo. Ngeli xesha umsebenzi jikelele wase-Three Crowns Primary School uthi wake wawongwa ngenxa yempumelelo yakhe ebalaseleyo. Uthi oku kwalandela ukhuphiswano lolubanjelwe eSweden phantsi kwenkqubo yeVolvo Adventure eyayiqhutywa ngu-Eskom. ESweden ndaya ngenxa yeeprojekthi esinazo esikolweni esaqhubekayo nangoku. Kakhulu eyona nto esasiyiyele phaa sasisuke kwi-competition yakwa-Eskom, and then ke ngoku-Eskom wasisa eSweden kwa-Volvo Adventure, and then kulapho ke ngoku sasiyobona khona ukwenziwa kwezinto nokuqalwa kwemoto from start ide yogqitywa. Eyona nto ndayiqaphelayo ke phaa ndafumanisa uba abantwana baphaa bathi bekwi-age of 15 years sebesenza izinto practical. Yandifundisa enye into ke, kunintsi ke sakufundayo phaya nendlela yokuziphatha kwabantu. Loo nto leyo yandenza apha ebomini bam ndayibona ukuba into endingazange ndiyicinga uba ingaze ibe ndim lo wayehamba ngeflight into phaa kwi-10 hours uhamba phezulu emoyeni. Abantu abahlaziye le gadi yaseSADA Primary School bathethe bathi i-passion igadi ukuthi okokuqala
then kuba siklina phaa sincedisa phaa sivolontiya phaa esikolweni laa gadi ibikade isebenza abantu babeqashiwe phaa umntu wayeze nalaa projekthi phaa so iye yahlala phaa ingasetyenzwa sane sazela thina as abantu abaphaa esikolweni sazama uba masizame uncedisa kule gadi sacela imali yezithole kuprinsipali wasinika salima phaa so abantwana bayafumana phaa amakhaphetshu spinatshi but siyenza nje for free with voluntary akho mali siyifumanayo sinceda isikolo sinceda nabantwana kodwa abantwana bethu abanye bapha sisinceda bona. Umsamaria olungileyo singavuya kakhulu, akukho lula kodwa ngenxa yento yokubana nathi imfundo siyithanda into yobana mayiye phambili nale nto siyenzayo sizincamile ngaphandle kwesandla. Njengondibona asinakwa uniform, asinayo kwa irifu, kuyanetha kunjena kodwa sizincamile kha sivale novala thina isikolo oko sipha kulaa gadi yadeske yabe yile mini. Siyabulela kakhulu. Isebe lemfundo likhuthaza izikolo kunye noluntu ngokubanzi ukuba ziqhubeke nokuphuhlisa igadi lisithi zidlala indima ebalulekileyo ekuqinisekeni ukhuseleko lokutya, ukufundisa abafundi nezakhono zobomi nasekwakheni uluntu oluzimeleyo. Imbewu etyalwe namhlanje ayikhulisi isityalo sodwa, ikhulisa ikamva nethemba. Masizisonge kanjalo ke ezelinqaku. Kukwanelwa kwamduba kwiindaba zeWhittlesea TV kwiholo loluntu eSADA. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.